Dew dewa ma ya, dewa Budranî, dewa ma ya Esranî, dewa mîyan de ze gula wesarî. Taxîley mekerê ay dewizê bînî. Dewda ma pey di koyek o. Koyekî ser o leyek a, dara leyekî tilîsimê dewda ma ya. Êk dew ra kewtê dûrî şinê xerîb û xerîbey, wexta ke dew yena ci vîrî, leyek zî kewna ci vîrî. Dewa ma ya Budranî, pêro çem û bostanî, çorşmey ci lay û awî. Winî nîya? Laya ci ya pîla, laya pîl, sînak. Laya ci ya pîla Qizila Şêxanî. Dewda ma ver yenê pêseri, benê tewrdê rodê Feratî seri. Qundamê awda ci reseno dewda ma ver. Ma layan ser o şibe yanemi. Babet babet masey tepşemi. Masey layandê ma gewr û şerbûtî, tekheray û zerdokî. Tarîxê înidê honikî kihan o, o zî qedr û qîmetê ma yo. Îniyê ma yê Mizafînî, ci rê vanê Ziyara Mizafînî. Awa ci winî weş a, winî weş a, zey awda Zemzemî weş a. Winî yo? Kerey ma yê Hayîgî, kerey Hayîgî şima zanê, tîya ra zî eyseno. Kerey ma yê Hayîgî, ser o eştê taqmasey, taxtekî, minaray ci esta, anşenê ser o qertelî. Pêro mêşeyî, savlêrî, mazêrî, dar û berî, qiznawêrî, şipoqêrî, vamêrî, bowrincêrî, sêdêrî, wesarî abyenê, gangiroy û kançî vilikî, peyda benê kapî, govlegî, kengerî, mîyan star benê, zerezî, arwêşî, teyr û tûrî cinawirî, teyr û tûrî cinawirî.